Lamsogo Bright Future Channel Tini tubui phaika CBSE School ni English boy Marigold hini tongo class 1 rokni te aro chapter tongo chapter 2 phaikeba unit 2 hini aro poem ni bumung kha after a bird of norokno explain khaithanai bobrok bai tei question answer rok bo norok o jaga o manthangnai nai tongdi tere rok hingkhe ba norok kaham kai naidi okra rok hingkha kai norok omono nai norok ni bwsa rok no norok bujiriwi mano tei o jaga o poem o nukha tere khoroksa bini thani o towel tongo tei bo tukui paidrok hini so tei bo bini uansukmani e jaga bo uansukmani kaisa futuri o twi ni bo tam uansuk amo chong o jaga o saimanai o poem no chong pori thangkha poem porinani swkang o jaga o bwskango ba saka o sijak tongo enjoy this poem hinui ang pori thangano first stanza o after my bath I try to wipe myself till I am dry oro saka tam hinui ang tukumani yagulo tamungkha ang taitokha ani sak no ang hunani bagui ang kwran wngya sak first stanza after my bath I try to wipe myself till I am dry second stanza o tongo hands to wipe and fingers and toes and two wet legs and a shiny nose hands to wipe and fingers and toes and two wet legs and a shiny nose oro tamhin saka ang yak bai huka yak ni ya sini simi yakung ni ya si jora ang kaham kai huka tei ani yakung duita kisi amono bo ang huka tei ani bukung kwswng amono bo ang huka hini so second stanza paikha tabuk third stanza just think how much less I take if I were a dog and could shake just think how much less time I take if I were a dog and could shake just think how much less time I take if I were a dog and could shake oro third stanza oro tam hinsa noro wansugui naidi ang busuk kom somoy ba kom time naharno jodi ang sui wngkhangke ang ani bwsakno ang buprakhai no ang kwran wngwi thangkamo hini sao jaga third stanza o tei o poem after a bird no swinai ni bumungkha ba poet ni bumungkha Ellen Fisher tei o poem no ang kokborok bai bo o jaga o sui rika norok omono bo poriwi mano ang pori thanai ani tukumani ulo ang chaitogo sakbai thang huna bagui ani bwsagrania sak yak huo tei yak ni yasi bai yakung ni yasi tei kwnui sijak yakung tei bukung kwswng wansuk naidi bwswk jora kisa ang nahar ang sui hingkha khe buprai mankhamo omo wngkha poem oro English bai bo mannai tei kokborok bai bo norokno hawi rigakha tabuk chong nailainai next o jaga o tam sijak tong new word total kok swrwngnani puilano tongo o jaga o dog wngkha sui jotoni para ono norok nugui manano sui o dog no chong English bai tam sinai animal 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 next tam tong how how no chong chini kok bai hino bahai ke hini sao tei o jaga chong English bai tam sinai hingkha in what ways haya keba way of something hini chong sui mano in what what ways ways in
in what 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 ways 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 हाइकेबा जों सोयोमानो way of something way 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 of something HOMIPHING something way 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 of something SOMEPHING way of something Oro जों सावै मानखोना next ओमफ्राय meet MET meet meet ओमफ्राय get together हाइकेबा so जों नोंफान'नि दलबाय मालायना थांखा नरक खरक नि दङ आजागाव बा खरक दाम बा खरक ब्रै दङ ओमफ्राय जेफु जों मालायनानै थाङो तो ओमफ्राय जों meet होनो MET meet MET meet ओमफ्राय जों आजागाव इंलिश बाय दाम हिंसिनाय get get together TOGETHER gather get get together TOGETHER get together हाइकेबा जों सोयोमानो so SAW so next दङ try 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 no जों सिनि कक बाय दाम हिनाय ओंखाय नरक साइकेल सोरोंगै दंना नरक वाइसा बाय साइकेल चालंनानै रोङै थांया नरक वाइसा कलायखा ओंखाय तेवसा नरक बुसावै तेवसा सोरोंगो नरक तेवसा कलायगुनाय तेवसा बुसावै सोरोंनाय आमा हाइके कायसा कामनो बार बार खलायमानि आमानो हिनो try इंलिश बाय जों try no ताम हिन सैनाय ओंखाय attempt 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 हाइकेबा जों सोयोमानो do do next दङ to TOW2 नरक नुगै मानखोनावमो 1 2 परिफ्रु ते अमनो जों इंलिश बाय टाइम हिन सैमा नंगांगै 1 plus 1 हाइकेबा 1 more than 1 हिनि जों सैमानो 1 plus 1 ONE1 plus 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 1 ONE1 1 ONE1 plus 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 1 ONE1 Tegaisa tongo 1 more than 1 1 ONE1 more more than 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 1 ONE1 1 ONE1 more more than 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 1 ONE1 Among ka ketal word norok seranggi makana Seng nailainya next Oro tam hinsijak let's read Seng porilainnya hini sawo Oro tam hinsijak I try to save water I try to save water Oro tam hinsaka ang koborok baibo ang siri kau jagawo norok poriwi naimano ang tuino deraria no angkai jeng tam hina English ba angkai save ang tuino deraria khlainya bagui chaitogo I try to save water ang tuino deraria khlainya bagui chaitogo next sentence angkai I have 2 ears 2 legs 10 toes and 1 nose Ani kunjo labnei tongo yakung kongnei yakungni yasi kongsi tei bukung kaisa tongo hinisho oro 10 toes hini norok nugui makhana toes angkai tamo yakungni yasi no hino angke so pori thanai hai no hai I have 2 ears 2 legs 10 toes and 1 nose ani kunjo labnei tongo yakung kongnei yakungni yasi kongsi tei bukung kaisa tongo hinisho next nugui mankhana o jagao noro let's talk hini sijak o jagao question answers norok nugnai norok ni boyo tei o jagao question number 1 oro tam hinsika do you like to have a bath nang tukunani hade hamjak hini singo ngai nang tukuna ni to jeng jotono hamjago yes hini sinai
tei o jagao swingo se why nung tukunani to hamjago hingkai tangwi hamjak hini swingo o jagao hingkai chwng afro tam hin sinai I like to have a bath to stay clean and healthy ang tukunani hamjago tamni hingkangkai ang ani bwsakno poriskar kaiwi tei ang sori kaham kai tongnani bagwi ang tukunani hamjago hinui oro chwng swi rinai. Next question tongo can you bath yourself nung sak sasung da tuku hini singo hingkai norok to tabuk sai sasung no tukui mana abon bagwi chwng o jagao yes hini sinai I can bath myself ang sak sak no tukui mano. Next question tongo o jagao how do you dry yourself nung bahai ke nini bwsakno kwran khlai hini singo hingkai oro chwng sinai I dry myself with the help of a towel ang towel bai ke ani bwsakno huui ang kwran khlaio hini chwng sinai. Next question oro chwng nugo have you seen an animal drying itself nung animals no nung waisa pano da nukha bo bini bwsakno humani hini singo hingkai chwng oro tam hin sinai nugya abon bagwi no hini sinai I have never seen an animal drying itself ang nugya ko je animal rok borok waisa pano bong bwsakno humani haidona na borok to bongni bwsakno bupra khaino borok twi rwjarwi kwran wngwi thango. Next chwng nainai let's share chwng nailainai o jagao tam hin sika question put a circle around what you do after a bath o jagao sao nung tukumani yagulo nung tamo khlai hini singo o jagao chwng photo bai norokni boyo norok nugui mankha oro khai sijak tongo throw the wet towel on the floor norok tuku bai khe nongni towel no haino da tola o khiklai ri. Next tongo hang the wet towels to dry hingkai norok tuku baikha kai norokni towel no phranna bagwi satung o da phranui ri hini singo hingkai norok tukumani pore tamo khlai a jagao nongni boyo photo tongano a jagao circle khlai di hingkai chwng jotono good manners wngmani bagwi chwng tam ma khainai hang the wet towel to dry chwng tukumani yagulo chwng towel no tola o floor o kitariai chwng tam ma khainai chwng nini towel no sebui chwng satungo phranui ma rinai. Next tongo o jagao tamini bridal time hingkangkai kaisa amo hai kok je omoni nung answer ma tiklainai hini sao o jagao tam hin sika I have teeth to serve but I never bite what I am oro swingo bini bua tongkho bin bua bo belai kwpla kwpla hai khe ba belai kubuk tei bo bin bua tongphano bo kebono waria hini sao a manui tamo hini singo muitu khaidi a manui tamo ang asani yango ang norokno phunuknai aboni pore ang answer sanai amoni oro sijak tongo do you wear this thing nung o je photo nukmani manui rokno nung chudichum ba kadekan hini singo draw line from the picture to the word o jagao yang sakao hingkai photo rijak tongnai tolao hingkai bumung swijak tongnai tabuk norok line by dagrigwi miliridi hini sao o jagao a number o tongo shirt b number o tongo socks c number o tongo cap d number o tongo trouser e number o tongo belt f number o tongo shoes hingkai oro photo ulta pulta khai rijak norok amono match ma khainai hini sao hingkai o jagao answer bo tongo norok naiwi norokni boyo norok dagrigui nadi shirt hingkai iko socks hingkai chwng omono dagriknai cap hingkangkai omono dagriknai trouser hingkai iko omono chwng dagriknai belt hingkangkai chwng omono dagriknai shoes hingkangkai omono chwng dagriknai omo haikhe tekaisa ni answer bo paigraka
Oro Rydell tam norok saijama khawama tam no hinka. I have teeth so sharp but I never bite. Ani bua kubuk tongo haipano ang kebono waria hiniso. Omoni answer angka e kom. Kom gai norok saijaman kom gai betra. Betra no hino kom. Betra ni bua kepala kepala kerida haipano bo kebono waria blana. Sung bukanai si khalo e. Amono bini answer. Next sung nainai let's do. Oro bu sung matching khainai kaisa phaising te kaisa phaising no jeng mamili rinai oro tam hinsika match the following to make pairs one has been done for you o jaga o norok match ma khainai omo bai o jaga ni photo bai o jaga ni bomo mili te norok ni bagai kaisa phunugiri kahini sawo iko needle by thread needle ngai susi risukmani tei thread ngai khwtwng bai ke jeng tam khainai susi o dawai jeng risuknai ama haike match khlaidi hinsao iko answer norok nugui mankhana norok omono norok ni boyo tongo aro dagri goi naharmano next ngai tamo bat ngai jeng jotono cricket bat tongo na cricket bat bai jeng jotono tongo cricket rok ngai cricket bat bai ngai bomo match ngai ball kerike jeng cricket bat bo dimanya socks puro nogui mankhana socks hingkangkai o jagao thangnai boro shoes jeng shoe juta kana thangkai socks jesakai pano ma kano haidibana socks kanya kai nini juta monam thango tambagoi socks hingkai shoes bai jeng match ma khainai third hingkangkai shorts jeng shirt rok jeng ri rok chumkhangkai jeng pen bara kanya duba ama haike jeng match ma khainai te ball hingkangkai bati bai tamo match nai spoon chamos jeng jekuno manui jeng chana thangkai jeng bati o naharoi chamos bai ke chao haida next jeng nainai let's draw jeng o jagao draw khaidi hini sao jagao khai puilao hingkangkai nini oro khai me hini sijak tongo te my friend nang nini photo akok di o jagao draws khaidi te o jagao khai nini dol ni photo bo no draw khaidi hini sao nongni boyo tongano omo haike jaga rijak oro question time saka draw or stick a picture of yourself and your friend here then complete the sentence and say them loud te o jagao norongni nang draw khaina rengkhangkai nini photo akokdi hayakeba nini photo tongkhangkai nang oro gam bai khaiye nini photo no thepai ridi te o jagao nini best friend hayakeba nini dol ni photo bo nang akokmakhai akokmaya khai nang o jagao bini photo no thepai ridi hini sao hingkai te o jagao my name is hini sijak tongo my name is nini bumung sidi o jagao tak nini bumung Rani Debbarma hingkangkai my name is Rani Debbarma hini sidi te o jagao my friend name is hini tongo oro khai nini dolni bumung wngnai nini dolni bumung Raba hingkangkai Raba Debbarma hingkai nongtam hinsinai my friend's name is Raba Debbarma hini sidi hini sao te suyui norok omono barbar 4-5 bar norok poridi khorang kotor khai hini sao te o jagao norok saimanai oro dat thepanai hinui norok confusion tongkhangkai o jagao ma thepanai tangi hingkai oro me hini sijak tongo me hingkai nang my friend hingkangkai o jagao nini dolni wngnai o jagao next jeng nainai trace the path to the flower hingkai oro tongo lali tongo tei pia tongo borok lama maya ang tongkha o flower haike bo phumo thanani lama abon bagai o jagao dot riwui lama rijak tongo o lama no norok akugui langui thani hini sao o phumo o lali no bo tei o pia no bo omo haike norok ni kolom bai khe norok o jagao dot tongmani no norok draw khaiye omo haike draw khai norok o phumo o lali no langthani te o piano bo norok draw khaiye
okhumot langthani amahaki tekaisa lali bo tongo bono bo draw khai norok o jagao okhumot langthani te o piano bo norok draw khaiye je line tongmani amahaki no draw khai norok okhumot langthani iko o jagao norok ni answer rijak tongnai norok omono nasigibo norok ni draw khlaimano bahaki draw khlainana next tongo learn to write hini norok pinani practice khaidi hini sao norok ni boyo bo ama haike photo rijak tongnai norok ajaga nasugi norok draw khai srengdi oro I nahadi o jaga o arrow rijak iko ama haike arrow rijak ngai je digi o arrow hayake ba kirti no rijak ayangono jang tui matlangnai amoni ulta o si tatlangdi ngai o jaga o naidi dot tongo dot rijak tongnai omo haike yang arrow rijak aboni pore yang sakani sini yang o tola o tui o jaga o khai pairi ridi mo hingkai I omo haike yang o bo sijak tongana oro bo norok same oro je jemon haike norok sika amo haike no o jaga o bo norok sibi omo haike draw khaidi tei f tongo o jaga o E by F oro F no bo naidi o jaga arrow rijak amo haike no norok ma sinai hini sao o jaga o norok omono puila sikang muti ke sibi hingke kokoi ke dagriui aboni pore yang o muti ke kesaro dagri ridi tei F wngkhangnai oro jemon haike nungsika amo haike no o jaga o sidi hini sao next tongo o jaga o trace over the wave and color the fish o jaga o taming sijak naidi iko o jaga o mate haike draw khaijak tongo omo wngkha wave te omo bo nadi norok ni boyo norok dagrijak nukano tei omo je arrow haike ba tir je bwkhago tir ba arrow chakjak a bwkhago no norok omo haike swiklang hini sao tei norok o jaga bo color bai norok dagrigi mano tei o fish ba a no bo norok color riui naithotok ke swnamsidi hini sao norok ni answer o jaga bo mannai norok nainai di bomo haike khaika norok omo haike bo khlaimano nasigui tei next o jaga o tekaisa haino hai norok no tirinani practice khlainani bagui o jaga o rijak norok ni boyo norok dagrijak nuknai oro bo arrow rijak o arrow jedigi o rijak amtui khaino norok si thani to u tongo w tongo tesa omono omo norok naidi o jaga o amo haike answer rijak answer bai ke sijak norok mannai tei aboni yagulo last tongo sell loud hini norok omono sadi khorang kotor khai ba poridi hini sao A B C D E F haike small letter ba sijak tongo norok omono poriwi thani A B C D E F tinini video musuk jora tino norok tebo nai tongdi ang tebo norok ni chapter 3 ba unit 3 ang tubi phainai nai tongdi ang video no